Ecche 7 nombor state Biju Miloni Longpuighatot, helang mattot jidukko eccho, mui tomare bekkunore siji Biju aro siji nuo bojor janang. Se poredi ecche redo programmot je amar dangu amare o sorman janang, se loge aro jidukko invitees eccho, special invitees, tomare o sorman janang. Se loge aro jidukko adamme paraille bab bei ma bon eccho, mo song somari eccho, BJP murubbi eccho, tomare o bekkunore mo mona murottun di at jur gurine juju. Ecche do mui ede NGO Zonal Chakma Mohila Samiti President ijebe represent gora ecchong. Tobo NGO ijebe no hoinei mui akkoi ekko Longpuighat adamme mile ijebe mane ei hodagan hobar je amar colleagues agon, mo song somajje somari agon, ami ingile di tin din olo ei hodagan alap guritte je state level Biju Miloni, 7 nombor state level Biju Miloni amar Longpuighatot pocchegi, sen doi ami bari huji, mattori ama mileguno monani jo ekka dukko roi jeyegoi. Dukko karonan ole je tumi nanan jagattun eccho, durot durottun eccho, nanan gorba eccho. Ek dagi do pottom bar oi pare aidu Longpuighatot, tomare jeddur amar tomare lobiyodi guribar elo, sen ami gori, settur pojjonto gori no pari, iben ami milegune babi, senotte sen ekka dukko roi jeye. Karon ole somoy nide nitte, te tumiyo bekkune hobor po je amar state level Biju Miloni edu Longpuighat poribo gurine ami March-o prai 20 tarigo hai. Mui monot age, ami sokke bekkun YCA hall-ot elong. Te Sundarban sir-e speaker-ot de sokkene, Jyotirmoy sir-e pije gocche de hi, Longpuighatot Biju Miloni pele paribong na no paribong, ejette bojor, mane gele bojor hoye de ai. Te Sundarban sir-e mute guri thoine toi amattun pijor gocche, paribong na no paribong. Te ami hoide hitte no attong. Bacche bucche bhattan loi dedon, ami hitte hei no attong. Sigiri ujjogi tuline mane ami jobab dei paribong guri. Mattori bojor bo bidi jeyegoi, sokkene 2025 po, 2026 sominei January jeye ami jo mane hobor no pei poribo na no poribo. February jeye tobo hobor no pei poribo na no poribo. Jeredi March-o ecche, March-o dene 15 tarik oineyo mane jo confirmation guri hoi no pari, mane ama eju bile Biju Miloni poribo gurine. Te hoi je hoyekjone mottuno pije gocchon, ecche bile tomar ene do gele bojor announce gocchon, Longpuighatot Biju Miloni poribo na no poribo. Te mui je je personally bejjo mui hoyong no poribo ar hitte March-o 15 tarik oi jeyegoi. Ei jinissani hamani gotte homedi maj, der maj akkottun duri start gora pore. Se hodagan oi purong no purong di di din poredi Jyotirmoy sir-o team-o ecche. Te ene tara amare dagilak, dagine dagi honde state level Biju Miloni poribo toma sedu. Te hitte delay oye se karonano bangi don. Se hodani sunune monanot duk duk guri udilo, di bag oi gelo monan amar. Di bag hi, ek bag ole huji, 50% huji thik se ami. Mane edu state level Biju Miloni porele ama 7 nombor Longpuighatot. Ei agedi iyan ye hono no poregi. Te aro 50% ole ami ekka sidet pocche, sintet pocche. Eto hom somoyot ami sidukko gor baibak, sidokkani ham roi jeye ami hingiri guribong gurine sed ekka sinte roi jeye. Hitte ole edu Longpuighat adamot tumi hobor po, ami bekkun dugi manuj, dinne ham no golle ama dogan ole pedot bhat no pore. Se sere sere NREGS-o ham thai. NREGS-o dikkuno hi oye? Bekkune hobor po tumi, sok tebot tebot no golle absent pole tenga no somon. Te ama dokken dugi manje ekdino tenga judi arele mane jo hottoman hoti. E senotte se jinissani babine babi ami ekkena sintet elong. Toboyo bekkani bekkuno bole adarode gurine jo ektur song success olong. Sendoi huji mattori dukko roi gelo de ole tumi nanan jagattun eccho, jidukko tomare amar jeddur mane lobi odi guribar icche elo, tomar jeddur expectation elo amattun lobi odi hanagan, ami guri no pari para, ami mone guri milegune. Senotte mui ecche Lompoigat mile adamme bekkuno torobottun mane tumi amare ekka homa guriba guri direct guri hoi jembe ai. Sen aja ragem tumi amare songsodon guriba, bejar no peba guri mui ei ajagan ragem. Te jai hok, Biju jokkon ecche do last ret amar, Biju jokkon, Biju hoda do jo ho pore. Hitte ami ole Changma jat, ami jodi Biju hoda no hole honna hobo? Te sigon guri ikko jat ami jedokkon songsarot manje honai gonai Biju hoda, Biju jodi hobor no pele, Biju hi, Changmatte ei tin din hi, sedokkon song ami iyani bor bor platformot hijekkari ari ho poribo de Biju hoda. Ei amar ei tin dinot ami hi hi guri Bijur, amar jador hi ridi sudum hoite hana haddo, amar hi culture, hi pini, hi uri, ami eni bekkani reflect guri degei de. Senotte mui mone gorong bekkune Biju hoda, ei Biju iyegani ani bor bor platformot hona usit. Judiyo 13 tarigor redottun dori onek boktai hoi jeyon Biju bebare. Mui do tara dokken jo hoi no janong, tobuo jeddur janong, seddur Biju bebare holunge. Amar edu Biju common slogan no ole hi, Changma jedu Biju sidu. Mui manong sen, Changma jedu Biju sidu, mattori ecche, e Borondi sobabot, jidukko intellectual eccho, mo mono hodagan ekka huli ho, mo mono hodagan ole je ami Changmagun onek bibinno jagat agi, bana bile Mizoramot noi, bana Arunachal noi, bana Tripura noi, ikke all India jagai jagai state bagine agi, even Bangladeshot o agon, ikko Indonesia do agon, onno sagor international country do agon. Mui hobar sembe ole bana India bidire hi ama Changma jador Biju ei tin din dettun hi state bagene bodola jai nahi? Ono bile bojong mone no hongotte sen noi, jen mo monot utte sen hongotte. Jemen hi state wise bodola jai nahi? Ami do edu 13 tarigottun dori Biju palei. Biju palei mane hi? Official program ani guri de 13 tarigottun. Te hoyekkani jagat dega jai de hi, sere sere official program 12 tarigottun dori start goron. Senotte jidu eben mo mono hodagan hongotte ai. Jedukko intellectual eccho, toma sidu, hi amar state bodola gele hi detto bodola jai nahi Biju celebration start gotte? Na hi April-o somiboyo settun dori ami hi anya official Biju program pale eje nahi? Ei hodagan mo monanot utte de ole hitte ama generation-o do jengeri sengeri gocche gocche ole mane ibeni mani jebongoi. Te amar nagor nagor posaba uttun. Ekku dinot posabagun hono gorot no boje no toi. Ekka paribago bare lega sige. Te se posabagun bare gele tara sidu palebakkoi de 12 tarigottun dori Biju, gorot ebago 13 tarik. Te mane tarar ekka confusion obo nai. Even muiyo ekkuno mane ekkena sen se confusion type oyonge ai, senotte monanot utte nette toma sedu e hodagan duje dongotte ai. Jemen onyo jattunor sele, jemen judi Holi hole, for example, mane Holi bile 7 tarigot pala obo hole, goda Bharottanot 7 tarigot palan. Te ami Changmagun hitte official Biju 13 tarik ole, 13 tarik hitte start guri no pari, hitte 12-ttun duri start oi ama ek dagi state-ot. Bekkun ek joda oine hitte no pari. Mo sen iben ole hojoli, bekkuno sedu judi ami ek joda oine ama jatto iyegan judi dege pari de oi, sokke bej dol oi mone goronge. Hitte ekko bo English proverb agede, "Unity is strength" honde, thik sen mui mone gorong ek joda joda bej. Te jai hok, iben je women organization represent gorong guli jokkon, mui ma bono madot bekkune sunon para guri hobatte je, hitte bobissote mui iyani platform pem no pem hobor no pang, mo hodagan tara sidu dujibogoi na no dujibogoi hobor no pang. Senotte begottun bej edu ama Changma jador degonge hi remote area ni adamani dai. Early marriage and education, ei dibe bej mui oboruk gurinei mane hoide ekko milegunotte. Alimere mane hi jadi madi mile po sabagun bo dena. Te jadi madi bo anana aro sikke se diyen jinis bek milegunor hoti ode dekkonge. Edu, senotte mane mui ecche, jedukko eccho bap ma, guardian, mui tomare ei hodagan hobar sem, je judi ekko mile po tumi jadi jadi bo do, jadi jadi mane hi, te 14-15 bojorot ikko bo jan. Dega jai de, age ejo sole. Te tumi judi 14-15 bojorot bo do de oi, hi hoti oi? Mane milebor, poribaror, somajor hi hoti oi? Sen ekka guri hoi di jem. Judi ekko mile po judi 14 bojorot bo gele, 15 bojorot bo gele, te hamakkai next year guro pebogoi, 15-16 bojorot. Te judi nije sokkene 14-15 bojorot, sokke te tar heyegan develop oide stage-ot, brain-ani develop oide stage-ot, mind-an mature oide stage-ot, se jagat judi te bo je jai, po paide oi, te nije hobor no pele ta po sabagun hi sigebo? Senotte mo mote mui degonge dibe generation sejon. Ei sen ole number one hoti degonge. Generation sejon mane hi? Changma jat, jatto somajjo sej oi. Te ditiyo jinissan ole degonge hi? Judi ekko mile judi jadi bo jaide oi, ekko poribar salade tumi ma bon lok bekkune hobor po hi lage? Hottoman gyan lage ekko poribar salade, je ma je jibo jadi bo jebo, sibere judi poribarot somede oi, se poribar salade ta brain-an sokke mature no obo. Te hodokkani ete stress feel guribo, mane hodokkani te iye babonat puri jebogoi, mane duk pebo bappe, te sen ta mentally te hotto no hotte noi. Ei senotte jidukko bap ma eccho, guardian eccho, toma po jigun jadi bo no do, bo no anyo. Hitte Bharot Sombidhanot do agede, mile bo jade 18 bojor lage, morot nek lode, sorry, mok lode 21 bojor lage. Ama Chakma customary law do age, mui boyossan mention no guri. Te government-e hono bana bana hono law bane no dibo do, bana bile ekjono personal benefit seni se bile law gun bane. To hojoli aro guardian uno sedu jedukko teenager eccho, jedukko mo boyosso sunor, mane tomar ibeni jo thinking ani je jadi bo jana, seni ekkena bodolana usit mone gorong mui. Te se bara degonge mui education. Te ei jinissani hoide due to lack of education mui mone gorong. Na bile bap bhei ma bon lok tomare osikkito hongotte sen mone no goccho. Education hole bile bana lega sikke unore educated no hoi. Tomar judi socially gyan buddhi di judi bekkani develop ole tumi sikkito unottun bej aro bej sikkito pele paro. Te senotte je po sabagun tumi bana class 8, 9 one bo diba, bo aniba, sigun tumi tarare iye goro na. Ecche gom manuj bano, ekka lebo Hindi dialogue ekko agede, is par nole us par. Tumi us par bano na. Ikku jugot hono bek jattun age etton, te ama jatto hitte picche puri thedo. Senotte po sabalok jidukko eccho student ibet, tumiyo gome dale mon di lega pora goccho. Te aro ekbar hom, jadi madi bo no jana se hoda. Hitte ole ago jugot do, ecche don pudi amologo, don pudi radamon amologo jugot do hi goron? Bo sa ji sa ham jadi jadi no goron. Bekkani morottor hi gun age, milebor hi gun age koi san de. Seni ole mane poribar bo future-ot gome dale soli jai para. Senotte mane sanye gun jane. Ikku do mone hole, me dogon ole bap ma gunotto mone hoine don, dogon ole mui po saba gunotto mone hoine bap mai bole no sinine guri pan. Senotte mui aro ekbar hom, gome dale lega sikko po sabagun, ikku jukko bodola jeye, ikku ami 21st century dagide, je ami Changmagun ejo nuo san nigille ju ju nuo san guri ejo botta magi. Se nuo sanot manuj huddine bere bura ecchon do ikke songsar hudu age jeye. Senotte amaro jo ama babonaniyo broad guribar, dangor guribar usit. Dorkar amar jatto age nejebatte. Te aro ekkan jo mui bap ma gunore, guardian unore hombe ole bej gurine mile pogun tumi lega sigo, encourage goro lega sigibatte. Na bile mone no goccho, e mile pobo bana, e mile pobo jebo bana class 8, 9 sanjore poreyong guri mone no goccho. Hitte ole ekku milegun hono picche puri no thei do. Even ama India Bharodo president oyo mile, helle ama chief guest ecche de sibeyo mile. Te ami milegun hitte picche puri thedong, sen babine ami toma mile bo sabagunore tumi encourage goro education-otte. Milegun ikke bek sector-odi paide. Tumi so medical field-ot sele mile, engineering-ot sele mile, politics-ot sele mile, bek khetredi mile thande. Ei senotte ami Changma mileguno mon sigon no gottong. Lega sigi gome dale sikke dikke loine loi ama jatto age nejebar chesta gori. Iben toma sidu bekkuno sidu, jedukko eccho posaba, jedu toma sidu iben hojoli telo. Bej lamba or parapang, tobu 1 second ekka thani lom. Iben mui no hoine thei no parim je mui je daittogan leyong mile torobottun, organizing Biju, state level Biju Miloni organizing-ot, se daittogan gai gai do udung mui palon guri no pailungun. Mo song somari Lompuigadot ma bonun judi no tedan palon guri no pailungun. Senotte stage-o ugure udine mui mo ma bonunore hojpana aro thank you no janine thei no pailung. Tomare thank you, hajar hajar thank you, je more sombol gurine, mane jeddur pare ami success gurilung, mone gurilung. Te bego sejedi aro ekbar bekkuno mongol kamona Bhogoban Buddhottun ashirbad magine mo badi hodagan bekkunore juju hoine thum gollung. Sunilung dangu.